Right, so presentation, of course, the scenery by list, man. I feel like tingo banga, the good people and osakhidwa, yeti. Tikamanga mazan osakhidwa and hamakanga now no. Palantena ke munga mina anayigira kuti wazatana. Ngoba muside. Mina fusema khapho enena kuti okay, so kwa kama fusanga na okay, Mungu akuzwira anthu osodana opulumuka. Yes. Mungu akuzwa anthu osamena za. Okay, tikanena do Mungu amazwa ina iyo senzone. Right? Now fusene mabado Mungu akuzwa anthu osopulumuka. Na anthu osotayika. Akuziwe? Right? So fusene mabado okay, ndiye kuti ndi Mulungu amene akupangisa kuti anthu akatayike kapena akapulumuke. Lokhipa tinoze nebe. Zingana no wina kana wanga of course atena wanga post zimandi khudza wina kana wanga post not no okay tikamuyenga masalime amakamba zena no Yesu azaberekedwa yeti so akuti ngati Yesu azaberekedwe ndifana anthu amamemba mlandu Judas anthu amapanga post okay pano basunza chitika nchana ngono anthu amakhala very anti Christianity anthu amakhala ndi kulimba mtima ojona no amatha ku okay fusemina kufusa sira kufusa ra afuna yankwe yayi koma kufusa ra apereke chigayiko no so imezamba kuchuluka kwambiri I think mina so imene chuma nyasa menje jona no Kristo chinabwe anda azungu anyways I think nzabanga presentation nibanga mina kama wakaliti mwembi mwezi uno mwana nkhani na no ku Africa uno like Christianity azungu sana bwe ndi colonialism ntakuza ni yonje kuti no independence mara yone nabwera 1960 cha 66 isana okay la 60 yawo nkhani no before that night colonialism yes ono before that ku Africa kunali Christianity okay ngoba sana zisanzo zojebe tikaona mna bwino kuluja ndindo wa ku Ethiopia anana kuti amene Africa Queen of Sheba anana kuti Africa Egypt nayo kuti ina ku Africa so koseko ndati usana za no mene ana Israel ali ku Egypt sana siye mbewe ya chiziwiso cha Mulungu sana siletu kudikira nthawi ya slavery ndizo zanezo so even opanda information yokuti no yambiri tiona mbiri ya information koma noti kaona muno mwino ma church fathers ambiri amene anapanga influence zinthu analochika ku Africa kuno ena ku Tunisia ena ku Algeria yeti even ku Ethiopia mene amabwera ayasamunda anapeza kuli mipingo ambiri ma church omangida ambiri that's mu history and Ethiopia ndi one of the countries many sina amangida yani colonize the only one ku Africa nukume munivesa nebe so pano vanhu amankula azungu timapembera azungu asana bweretu ndote bali savanga defend ije Christ mene naibo before avanga defend atendeti miyambo ya makolo no sopana so chimene ndingazonjeta no Christ sina amene azungu Christ namba ku Middle East yeri chiramba ni munthu amene zinangene nani ndi Yesu yeri from Yesu Christ chinamba pita no ku Ulaya kumene kuli azungu inde Christ chinabwaso kuti ku Africa kunoko zimezo zanthu safuna makamba so pano panthu alangu panga zerino uyasamuna ndoyipa Kristo inabwanda asamunda basi chikani now nthawi asamunda ja Kristo chinabwano osati no Kristo kumene chinabwano ndi mipingo nosopano ndikupya tinozinabe ma missionaries amene amatumizira according to mpingo umene mafuna uzakhazira mala amenewo ndikupya tinozinabe yeah so Kristo inayikundikali kumana asamunda nabwesano mipingo yosenasiyana so zinthu zimene zisitawuzisiyanisa so anyways ndimangufuna ngukamba zimene kumano ichi ndi chinthu china chimene anthu amachigwisa ntchito kuonesa no ningati Judas anali popanda Judas plan chimonse sida akatheka okay munthu amene amankhula zimezo 1 sauza plan chimonse ndi chani kama kadi nzambi anyways kumano tiene tuone I think ndikamapita mapeto muno kumbusa za Judas akali Judas sana mperekeso pana chimonse akatheka muno kumbusa neze kumano abantu funa tiyambe kuona ona kuti no tikamakamba za anthu osankhike mwina verse yake ningoyipereka verse imodzi Matthew chapter 24 verse 24 nimene ya Matthew 24 verse 24 verse 24 chifukwa Kristo onama azauka ndi aneneri onama
nadzaonetsa zizindikiro zazikulu ndi zozizwa kotero kuti akanyenge ngati nkotheka osankhidwa omwe. So tempiriza Onani ndakuwuziranitu pasadafike. So ari onani ndakuwuzirani pasanafike ndikhulupirira tinozinebe. So akuti kuti angakhale zidakhala zotheka adakatha kunyenga anthu otani osankhika. So pamenepo zimapasa ganizo lino pali anthu ena ake otani osankhika. So iwe ukachimoma kudi ndine osankhikayo mwachita uzoona kuti wazichosamu uno mwa anthu osankhika aja eti ngati pali anthu ena ake. Nawo nkhani ya anthu osankhika imabweresa maganizo ena kwa munthu kuna tuno ngati pali anthu osankhika ndi pali anthu ena ake sotani sosankhika. Now anthu ngatale oti iwo sosankhika ndekuti mwanjineneso mulungu sakupanga kene usora anthu akatani akapulumuka senangasana sankhidwe. Pamene anthu osankhidwa ndotino mulungu akonza china chilichonse sizingatheke anthu akatani akatayike. Ndikhulupirira tinozenepe nene ngopasana chisanzo tonse tili munomo tikupemphera nene ngopereka chisanzo ndotino ndife anthu otani osankhika. Mwenaso amene akuvera pano pano munthu otani osankhika nene kupereka chisanzo panali nakana ndiyimbira pompane dzulo nazo tichimizana papa timizana anyways kuma nkhani ndona kuti manduza dapo mundithandize mapemphero ndi bwanji ali mwana amaledzera kwambiri tinozenepe ndati tithandize mapemphero. Now ndichiphwise ndo zata mwina mwana ando sotani sosankhira mukhandize na munthu ameneyo amva bwanji. Okay chabwino tisanano amva bwanji mwana nkhani ndina kuti no mwina tayambe kupemphera paduse miyezi iwiri miyezi itatu munthu chesakutani sakusinthika ndete munthu aziva chiphwise ichi ndete mwanjireno munthu ameneyo amba kuganiza kuti na mwina mbalanga uja sotani sosa. Na ngati zili choncho zikhuza bwanji chikhulupiriro chake 2 eti chabwino 3 tingonatu zina chabwino zibe ntchito chiphwise nchona tiyeni tipite kuona kuti ndi mulungu amene titumilika ndi mulungu otani onatino akandipulumutsa chifaniro osankhika mbale wanga ndosatani osasankhika olonta apemphera ntatani zibe ntchito zimenezozo ndetino zikuthanda zoyani zikuthanda za mulungu ndotani mulungu ndona kuti ndiye palilenso chiphwise anthu amene amakhulupirira chiphwise ichi amakhulupiriranso chiphwise chinecho onatino anthu azapya pakana mwanyina mulungu anangolenga munthu kuti abadwe ndikukula kuti azakhale munthu woti iyo sotani sosankhira kena akazikaphe mugahena pakana mulungu ndiotani chabwino ene koko ndeti ndi chiphwise nati chingosokonezera iyi yonse. Actually iyi ndi chiphwise chimene ndikamana pa internet za anthu amene ana ya Khristu kumano anasiya chikhristu pa ziphwise zingapo zimene amangisa anthu kuti asiye chikhristu chimodzi mwa izo ndi ichi fara anthu amakhala ndi azibala amene akuwakonda kwambiri akisa kwazo ndumu wapemphera nyani munthu sakutani sakusintha ne munthu amene ora ndi mulungu zona munthu isana sanke eti ndipo kupita pa nthawi muja masiyano kusara ndani kusara mulungu wane pa chiphwise ina chimakamba za anthu akupya panopa upichimezi nzaboze I think tinapanga za khaida anthu akufa ngena muzo aziphwise zaboze tinaona nawo munthu akafa wafe azaukaso tsiku lotani lotsirize ndikhulupirira tinozenebe pamene zonse zachitika anyways iyo ndi ina mono yakupya even in time ineyo zora anthu azapha mpaka muyaya ulemero wa mulungu uzadzala dziko lonse lapansi kenako anthu amene anakakamira kuti noyo afuna chisokonezo chokha azalandira mphoto yawo azakhala atani aonongeka ndi Lucifer yemwe mpaka azakhala yanphulusa basi ndikhulupirira tinozenebe anyways bwino sinafuna kulowa kwambiri mone nkhani napo tino tikamakamba zina mulungu ali anthu osankhika ake ndetino tukamba za amati predestination predestination ndi chiphwise chimene chimanena kuti mulungu amalamulira china chilichonse. Okay lero mulungu na mphamvu yonse mulungu amaza zonse na ngati mulungu ali amphamvu zonse ndetino ali pa mpando akayani wachifume ndi amene akulamulira china chilichonse na ngati mulungu akulamulira china chilichonse ndiye kuti chiliponse china chimene chingapange escape lamulo lake chimene chingalumphe lamulo lake palibe ndeti ngazicho chiteno timachosano ufulu wachani wakusankha ndiye ngati mulungu akulamulira china chilichonse palibe chimene chingalumphe maliro ake akulamulo wa mulungu ndeti titha kukokanso chiphwise kupita kumwamba kuti Lucifer na chimwe chifukwa chani
ndikuti ndi mulungu amene anapanga zotheka kuti Lucifer azatani azaukire. Okay, so mwanjirena tikamakamba za mulungu ndikuti no ndiyete ndi amene analenga zoyipa, ndi amene analenga choyipa. Anamulenga Lucifer angwirinde mwana anazo atino ayikamukenaka kuti Lucifer azatani azaukire basi. Papita pa nthawi Lucifer aukire basi. Cholinga chachani. So no zinthu zambiri zimkhala senseless. Actually imene ndafotokozera munthu uthasiyaso kupemphera. Then nchira kupemphera ndi chani. So paisipusina anthu amazigwirisisa kumaona ngati ni chiphunzitso ndi chauzimu wambiri kumaona chiphunzitso chingosokoneza khadi la Mulungu. Pali chinthu china chimene chimathandiza kutiteteza ife tino tikaziwa tino chiphunzitso cholondola kapena ayi. Eti tikamakamba za kachisi eti kale ni makhubi anono kachisi ndi muyeso wa ziphunzitso zonse. Tikalowa mkachisi timatha kuvesesa tino ichi ayi ichi njona eti sichonje, right? Of which tikapanga imene tiona tino ndi zoonadi eti tikapita chivumbulutso makamba kambiri za kachisi sichonje, right? Kachisi akumira mwa amene nkhani za chivumbulutso zikurani zochitikira ndikukhulupirira tinozonepe. So amaonesa Yesu akuyenda nyali 7 ndi zina zotero. Komano pa chinthu china chachikulu chimene chipezera mkachisimo chimene chikutonesa ife nawo no izitho zati zizone zizabunza ndi yani Bible mkachisi ine ningofusa. Okay, amene angati chimene chili mkachisi imene ngazi chinchona nchaboza ndi yani ziwa Mulungu. Okay, kenako chinacha amwe organize. Okay, yes nafuna mene unakamba za zimwamo. So chimene chingathandize kuti ndivese china chilichonse eti tikamakamba za china Yesu munachula za malamulo kamba za Bible ya china chilichonse tino amene anapanga inspire Bible ndana amene anozira Bible Mulungu amene apeka malamulo 10 pasina ine ndani Mulungu. Tikamaona china chilichonse kuti tivesese monga mwa ndondomeko yake tivesatu zonsezi ziyokera kukamvekesere kathu kandani ka Mulungu. Tikavesatu Mulungu ndotani titavesa chiphunzitso ina iliyonse ngati chili cha Mulungu kapena ayi. Okay, tikavesa khadi la Mulungu tavesa china chiliyonse otakhani zobalesa motani. Tete ntingona to Mulungu ndotani Marko 10 verse 18. Tikavesa Mulungu ndotani palibenso china chimene chingati balisi. Marko 10 verse ya 18 kwa mene verse 18. Yeah. Ndipo Yesu anati kwa iye, unditcha ine wabwino bwanji. Yeah. Palibe wabwino koma mmodzi ndiye Mulungu. Palibe wabwino koma mmodzi ndiye ndani? Ndiye Mulungu. So tikamakamba za abwino Mulungu ndi abwino popanda lamunena lilonse. So Mulungu amamulamulo ta lero sabe ayi. Mulungu sakulamulira kuti achite yeye ndo abwino chifukwa ndiye chani popanda china chilichonse. Eti Mulungu ndajani ndo abwino. Okay, china 1 Yohane 4 verse 8. 1 Yohane 4 verse 8. Verse 8. Yeah, aliya. Iye osakonda sazindikira Mulungu. Chifukwa Mulungu ndiye chikondi. So Mulungu ndiye chikondi. Osati Mulungu amakonda, Mulungu ndiye chani? Chikondi. Mulungu ndiye chikondi. Definition ya chikondi ni nani? Ndi Mulungu. So tikamakamba za Mulungu kamba za yani? Za chikondi. Ngati tupita tone chikondi tumone nani? Tumone Mulungu. Timalizire Genesis chapter 15 verse 3. 15 verse 3 ya. Verse 3. Ndipo ayimba nyimbo ya Mose kapolo wa Mulungu ndi nyimbo ya mwana wa nkhosa nanena ntchito zanu zazikulu ndizo zizwitsa Ambuye Mulungu wamphamvu yonse. Njira zanu zolungama ndi zoona, mfumu inu ya nthawi zosatha. So apa ukamba za anthu amene ali opulumutsidwa akukamba za experience yawo kumwamba, right? Panyanja mandala. So verse 4 ya telling us. Verse 4. Yes. Ndani adzakhala osaopa ndi osalemekeza dzina lanu Ambuye, chifukwa inu nokha muli woyera, chifukwa
mitunda yonse idzadzaza ndi nidzalambira pamaso panu popeza zolungama zanu zinaonetsedwa. Afakhala mitundu yonse idzabwera kuzapeza mitundu yonse. Enes mwankhani ndina akuti Mulungu yekha ndi wotani woyera kumwamba kule angelo apapa akukamba za anthu opulumutsidwa kumwamba kuliso anthu opulumutsidwa. So angelo ndi anthu opulumutsidwa soyera akwete mtistatement iyi kumakamba kuti Mulungu yekha ndi wotani woyera. Ndizitheka bwanji angelo amakhala kumwamba anthu opulumutsidwa zakhala kumwamba bwanji chifukwa tanoza nawo kusiyana kwake ndi ukuko kuyera kwa angelo kuyera kwa munthu kukuchitika chifana ali ndi mzimu wandani wa Mulungu kuchesa zimwe Mulungu ngelo wina ali sasimika chiwanda munthu akhala ochima mwa Mulungu payekha ndiye source kamena manthu wa ubwino chiyero ndi chikondi ndikhuya tinozenepe 1. So tikavesesa khalidwe la Mulungu limene lili titha kupita ku chiphunzitso china chilichonse kuchivesesa fanano tivesera Mulungu ndi wotani yeti tikavesera Mulungu ndi wotani tivesesa chikondi chake yeti. So Mulungu tuzateno ndi Atate na Mulungu ali ndani mwana wake right anthu ena amangofuna kusiyira pompo basi right akavesera Mulungu ndi Atate ni mwana wake Yesu Kristu bifane Yesu Kristu ni mwana wa Mulungu aindio Mulungu woseti right kena kuti vesano Mulungu akupezeka mwa ife kuzera mwanya ni mzimu wake anthu amafunango thera pati pompo basi satisfied kuti zathekano komano zina zonse zimene amakhulupirira sizikusinthika yayi kapena tuno zina zonse amakhulupirira zili mene zilili now chimene ndingafuna nena ndiuche ngati no Mulungu akhala mwene kuzera mwa mzimu wake ndiye tikapangamba za chiyero tukamba zino nini mzimu akandani wa Mulungu ndikhuya tinozenepe ngati ndikamba zeni ineyo ndi chiyero ndi mzimu wa Mulungu right ndetino chinese chimene ndimakhulupirira chiyamba kusintha chinese chizipeza no chikusatira pattern ndikuzatino Mulungu ndi wotani right ndikuvesi zakhalidwe lake kwambiri zakhalidwe la Mulungu nawo ngati Mulungu ali ndi chikondi yeti pali chinthu china chimene chikondi chimapanga chikondi sichimalamula munthu ina kapena kukakamiza ndikhuya tinozenepe nene yonje mene tilili munomo ali pamene akakamizidwa atakhale munomo hayi munthu anyamuka nthene yonse parakhale pachinaye mususana nayo mwakwiya wa munthu akonyamuka sindukakamiza komano tino tikupanga study ndimona mususana naye ndingoyamba kuseka siseko nditenga mpenukika apa tipanga study muno mukhala pa inde komano mutu wanu wachoka kale chimene muganiza ndi mpeni ndulanda bwanji nditha bwanji kunoko eti. So Mulungu ndi wotani komanso chikondi chimafunika pakhale usankha eti kale kumakhala mabanja ona tuno akulu makula mukwatira wakuti basi of course mabanja aka malimba ka anyway sindikuziwa babe eti waronga panopa munthu amasankha amene arani wamufune pono mabanja sakutani sakulimba aso right. Anyways tapanga agisi zambi kumano nkhanena kuti no kale lija anthu amakhala tatani amakhali makola aona kale ku munthu amakulira kutani awanga assessment yabwino wambiri okay kumeneko anthu kuti amaphika mowa ayi mekwa ukukola anthu tino amalima amakhane yakachosokhe yamwende kumano kuno kula lesi yani so amakola aja amanga ma factors osaja ndamatenga munthu chono ngati akulira omeko kuti takhala ndi zimene zonso ndikhuya tinozenepe right kumano munthu jamza tino basi mukhala pamodzi mukhala banja kumano nkhani imefona nenene china tino chikondi chimapereka mwayo ro munthu asanke 1 chimene iyo nchofunikira kwambiri pa chikondi na ngati pa iwe kusankha ndiye pa chikakamizo ndikufuna kuti tione zinthu zimenezo tino ngati palibe kusankho palibepo ndikuti chikondi chenicheni palibepo palibepo chikondi chenicheni zingati munthu ali ndi ndalama zambiri ndapanga chibwezi nisikana naye yeti asikana ambiri pano athamanga chibwezi ndi munthu chifukwa tino akufuna nyani ndalama ija umazinga kuti sina chikondi ndalama ikatani ikachokapo chimene munthu amafuna ichija kapena nyamara wanga chibwezi nisikana ifara kuona ndiooneka bwino ndikhuya tinozenepe ndipo musikanaso anayeoneka bwino ifara tino amachoka kwawo kolemera ndizana zonene ndamapasire ndipo zano mejo chuma cha sokonekera wasiya kuoneka bwino wasiya kuvala zabwino zano chibwezi chimathautani kusokonekeraso right. So mafuna nena kuti yani chimene tingaziwa bana china tino
anthu ambiri akakhala akukonda munthu pamakhala chinayike chimene akufuna kwa munthu uja, right? Chiwe si chikondi yayi. Yes. Now chikondi chimafunika free. So mulungu akutelenga ife tonse, akuwalenga angelo onse. Tili ndi choice, tili ndi chisankho. Ndikukhulupirira tinosenepe aliyense amene analengedwa ali ndi chisankho. Atha kusankha mulungu amene atha kupanga zoti asankhe ndani mulungu. Ndikona mulungu anayika mitengo iwiri mu Edeni. Adakhale mulungu ali ngati mene chiphunzitso chimanena mu Edeni muja mafunika mukhale mtengo umodzi wokha, mtengo wa moyo basi. Eti pamene tikamakaza mtengo wa moyo ndi Adamu ndi Hava akhala angwiro ifatino aini moyo wa ndani wa mulungu. Mene mtengo wozisa zabwino nzoyipa ona ngati mtengo wa Lucifer. Lucifer phunziro lake nena kuti no, munthu atakhala wabwino wangwiro popanda ndani, popanda ndi mulungu. Mulungu omphwisa zabwinozo ndi zoyipazo. Akazati no izi zoyipa zabwino, munthu asankha zayani zabwino zija. Chiyero pakuphunzira popanda mulungu, right? So pafeyo chimene icho Lucifer zimene aphunzitsa mwamba zimene zakufanana ndi wamwamba zakhazika ufumu anga pamwamba pandani, anapeza chiyero china popanda mulungu. Koma anusazati ndi tchimo, atakana ndi mulungu anapeza kuti wasamuka chiwanda. So Adam ndi Hava anapanganso present kuti no mukadya pasi mukufanana ndani ndi mulungu. Manjirena kungoziwa zabwino nzoyipa yozisankha zayani zabwino. Ovuchi popanda zima mulungu sungapange yani zimenezo, right? So no mu Eden pamene tikuona nkhaideni la mulungu pali kusankha. Mulungu adakatha kulenga dziko lapansi pano osamuyikapo sondani mtengo uye, osampasa Satana access. Mwana the devil ananda sumukapasa anthu ayani ufulu wa kusankha. So mulungu anapasa ankhale kumwamba angelo analengeda angelo koma anapasa ufulu ayani okusankha. Lucifer adasendeka za ufulu umenewu ndi pamene anasankhira ine sindifuna asankhe ndani mulungu. So even from the get go ngati tuzana mulungu ndi wachikondi, eti mulungu tikuzana mulungu wachikondi, mwana khaji phunzitso nchiona ndete mulungu adakatha kungolamulira kuti no mulungu Satani asachimweso o Adamu asachimwe mwanjira ndete azapanga control ngati marobot, eti alesa mwika ngati robot palibenso chisankho chenicheni, of which tikamavesa zakhedwa mulungu so alonje yayo alesa akumpasa mwayi. Taona phunziro akulapa, eti Farao pasida mwayi, Farao mfumu ya dziko lonse lapansi sakufuna kusankha mulungu akumusiya chonje, eti pamene tikaona mfumu ina ya ku Babuloni inasankha mwayi, eti so mulungu akufunisa aliyense amusankha iye. Zingati ineyo mene ndili manopa, okay ndikupereka chisanzo za ina alese onopa pebe mulungu, okay moti chani tingoti kamba za mbambo antenge zimayi ampange kidnap ndipita kumalo yako kuti kubabese mene angafikeko kuti ngozungulira ndi mazi nomuopseza ro kazangu chikono nza kupha ndikumakhala zaka muzani makuona kazo na ine simakonda akukondadi. No, you have to ufuko no muri wako mwinjine icho balika cho na no iweyo zimayi chako zani makonda iweyo zikhulupirira zimene zonse ndati munthu amene afunika thandizo muri wake sikuyenda yayi kuno pala anthena makhulupirira mulungu ndo achonja nato mulungu anayikira kuti no pala anthena ake uzita tani basi apulumuka pane pale ena ake renesa. Okay, now if zili zona zo ndi criteria iti imene mulungu amayikira abantu so sankhika abantu osankhika ndiye pali tsankho imene mulungu atusowa chani chosankha. So even ngakhala okay abasiti nawe mu Bible kuti tiyambe kuona mavesi amene amakamba za chinthuchi, koma even kungoyang'ana imene tafotokozeramo zikuonesera tuno tikati titati titenge chiphunzitso chimene chilili chisusana nato ndi khalidwe ndani la mulungu wotheratu chikusokonezeratu khalidwe la mulungu ndipo sili pasa ife yani chiyembekezo. Okay, tendonena tuone mavesi anga pamene amakamba za kusankhidwa kapena kusasankhidwa. Efeso chapter 1 verse 3 sunzati njira mugazi khala bwino bwino mabe tende pamene Efeso chapter 1 verse 3. Verse 3. Olemekezeka mulungu ndi atate wa ambuye wathu Yesu Kristu amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu zakumwamba mwa Kristu. So ife madalitso onse akubwera kwa ife kudzera mwa ndani mwa Yesu Kristu. Mafuna okay iyi khanga ndipanga side topic mano ndi topic yomwe mafuna tone Hosea 11 verse 1. Hosea 11 verse 1 there. Hosea 11
verse 1. Verse 1. Pamene Israeli anali mwana ndinamukonda, ndinayitana mwana wanga ali Aigupto. So Israel mene na mtundu waung'ono Mulungu akuitcha kuti unali mwana wa ndani? Mwana wake. Ndipo anamutulutsa kuti Igupto. Tikuona menepe na kodi Israel mayimira ndani? Tikuona muno bwino Israel kuti ukhale munthu osankhidwa mu chipangano chakale mafuna ngobadwa kwa ndani? Kwa Abraham. Basi Bibeli mwapanga iwo ngobadwa kwa Abraham mtundu osankhidwa ndi udalisidwa eri ngati ufuna kukhala anthu odalisidwa mudalisenso yani Israel, right? So kodi zimene zikutanthauza yani? Tiyeni ku Mateyu chapter 2 verse 14 ndi 15. Kodi Israel, so tikaona chipangano chakale zambiri zimakhala ngati zinayi zithunzi za chinthu china chachikulu kuposa chinthu chimene kuchiwerengacho. Okay, Mateyu chapter 2 verse 14 15 ati yani. Verse 14. Yeah. Ndipo iye ananyamuka natenga kamwana ndi amake usiku nachoka kupita ku Aigupto nakhalabe kumeneko kufikira atamwalira Herode kuti chikachitidwe chonenedwa ndi Ambuye mwa Okay, take this. Chonenedwa ndi Ambuye mwa mneneri kuti ndinayitana mwana wanga atuluke Igupto. So Israel mtundu waung'ono umachedwa mwana wa ndani? Wa Mulungu. Kumano yes ali mwana zaka 12 by this time akutulutsidwa ku Egypt akuchedwa so mwana wa ndani? Wa Mulungu. So ronda Israel imene amatulutsidwa ku Egypt eti inali fanizo za ndani? La Yesu Kristu. Israel yeneni ni ndani? Ndi Yesu. Wosankhidwa yeneni ni ndani? Ndi Yesu. Mwanjinena anthu osakubada somaso pano kuzera mwa uyuyu na anthu otani osankhidwa. Ndikukhulupirira tinozene kuti ukhale iweyo wabada ngati muhereni basi mwanjinene sewe ndi otani osasankhidwa. Ufuna kukhala osankhidwa kuwerenga Isaiah 56 atino angakhala anthu achilendo anthu atino achikunja ngati family lake tifuna tumike mu chipangano chakale ndeti neyo katatu pachaka choyambira ndidulire first of all. Chachiwiri kachaka ndipeze transport ndizipita ku Israel kangati katatu demand imeneyo tinozenepe ndizipita ku Israel katatu pachaka amuna osamapanga zimenezi. So ndiyambe panga zonse zoyenereza Ayuda inenso ndizitani ndizipanga pamene pano patikuona tino amene ali wachikunja ndi munthu amene wangobadwa chabe. Amene ali wosankhidwa ndi amene wabada simwajani mwasuba ndiyati kungobada simasubano zonse zomweyeneza Yesu zabwera straight kwa ndani? Kwa iweyo. Chimozimozi chipangano chakale anthu onse obada mwa Abraham amakhali zoyenera zonse za zili ndiwo. Ndikukhulupirira tinozenepe nofuna ndone Isaiah 6 verse Isaiah 9 verse 6. Isaiah 9 verse 6 ni verse imene ndayamba kuona tomolizi zambiri zotino. I think next meeting tipanga organize I think by 17th anga kujiwembe kumano nkhani nawo no tizapanga unpack za verse 6 ni 9 wambi verse 6 ndi 7. Isaiah 9 verse 6 7 zaimanga unpack kwambi fano muli ingajibu kwambiri zakhala full day just unpacking that one. So telling on this 6 area Verse 6. Yeah. Pakuti kwa ife mwana wa khanda wabadwa, kwa ife mwana wa Mulungu wapasidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lake, ndipo adzamutcha dzina lake wodabwitsa wauphungu, Mulungu wamphamvu, atate wosatha, kalonga wamtendere. So mwanayo wapasidwa kwa ife uzachira za ati Yesu ndi tate otani osathe ulamuliro uzakhala pa mapewa wake zalomoti kama nthani kumano mafuna apa azakhala tate osathe. Mukaona Hebrew chapter 2 verse 13 akutiza ife no ine ndi ana amene mwatani mwandipasa ine mwanjinena ifeyo tikutchedwa ana a Mulungu chifukwa titabadaso mwandani mwa Yesu Kristu ali kuti tili ngati ndi atate awiri pamene tinabada ndife ana andani Adam, right? Chimo ndifa gawo lathu pamene tabada somaso pano tikubada somaso pano mutate wina amene ndani Yesu Kristu moyo ndi chiyero ndiye gawo la ndani
lathu ndikuya timozenepe ndi madaliso onse azakumwamba akupatsidwa kwa ife kudzera mwa Atate weniweni amene atipulumutsa ife amene ali ndani Yesu Khristu. Yeti pamene munthu abadwa amatenga magazi a bambo ake tinozenepe bambo kana diabetes chance ikulu naye akhasa ndi yani ndi diabetes tinozenepe zimene amachiti mene amaonekera ndi zina zonse zimapezera mwana uja samaonesa ziti zimenezozo. Yeti pamene tabada simaso pano moyo wa Yesu Khristu nemene upatsidwanso kwa ndani kwa ife. Yeti chifaniziro cha Yesu Khristu mene chipatsidwanso kwa ndani kwa ineyo. So madaliso onse amzakumwamba akupatsidwa kwa ine kudzera mwa ndani mwa Yesu Khristu. Right? Ndimafuna tisimikize pamene kuti tivesesa Efeso 1 verse 3. So tipitiza pa Efeso 1 verse 4. Ndikhupe alisa verse 1 Efeso 1 verse 3 tingoyerengaso. Ali pamene ndifunsa pamenepo zoveke. Okay, Efeso 1 verse 3 tawerengaso naliya. Wolemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu mzakumwamba kwa Khristu. So madalitso athu onse akupezeka kudzera mwa ndani mwa Khristu. Nawerenga verse 4 nsoba ndikumvesa ganizo limene tiwerenge verse 4 tiyani Verse 4 monga anatisankha ife imanika ipompo. So apano pamene pabwano nkhani anatisankhaso ife mwa ndani iye ni ndani Khristu. So tikamakamba zakusankha akutisankha ife kudzera mwa ndani mwa Khristu. Manchinena osankhidwawo sizoti uyu ndi usakapumuka uyu akapumuka iyayi. Kusankhidwa akukamba za njira tikapezeke mdaliso uja njira ini ndani Yesu. Pamene fatano anthu amabwa verse muona osankhidwa. Okay, tawerenganso verse 4 imwayambiraso monga anatisankha ife mwa iye. Yeah. Lisanakhazikike dziko lapansi. Yeah. Tikhale ife oyera mtima ndi opanda chilema pamaso pake chikondi. Okay, now taimvesa verse anatisankhiratu dziko lapansi lisanakhale. So mwanjenera tikamaona buno bwino Mulungu amazali na Joseph tinozenepe dziko lapansi Mulungu analenga chifukwa chani. Tikaona buno bwino tapanga ma studies ambiri mankhaniza analenga chifukwa chani for his pleasure. Mulungu analenga angelo kuti akasangaye nawo ndikukhulupirira tinozenepe anthu awere akakwatirana chikondi chawo chimazabala ndani mwana. Mulungu ndiye chikondi anapanga ife chifanizo chake. So Mulungu kulenga angelo alenga zusenasana kodi no ndifunse nawo pamene ife tizakhale no akazatenga supita kumwamba Mulungu azapitiriza kulenga ngati mwaliya ayi dziko lapansi sazalenga sulaso pano azalikonzaso koma izakhala laka lero mweri azalilenga lasopa ndi lasopano tinozenepe right. So ilili laonongeka azalilengaso lachani lasopano kodi lizaoneka chonchi. Now akuti zimene iye Mulungu akonza sizinaleso mmutu mandani mwanjirena azapanga zinzoto sizinarani sitina ziganizirepo mwina sindoti sinakhalepo zakhala pati chifana zakhala no capital city kuchoka kumwamba baba dziko lina chani lapasi ndikhulupirira tinozenepe. So Mulungu analenga ife chifana matikonda. That's the first thing. Now Mulungu pamene ife tikulengedwa ifeyo tizoona no sanana kwa kale zimezo nziwe verse yake ndikuize mene Adam nhava malengedwa izo sanana kwa kale. Okay, tawepita no mwana Korinto chapter 11 mwindifuse. Okay, wana Korinto 11 verse 3 pakhafuso ungofuse sizoti timalize mwanyangu mwakhande no tivese zimene tikupange verse 3. Yeah. Wana Korinto 11 verse 3. Koma ndifuna kuti mudziwe kuti mutu wa munthu yense ndi Khristu ndi mutu wa mkazi ndiye mwamuna ndipo mutu wa Khristu ndiye Mulungu. So mutu wa mkazi ni mwamuna mutu wa Khristu ni ndani
mulungu pali kufanana kwa order. Why mulungu amapanga chonchi chifano anthu analenga chifanizo chake mene amalenga Adamu ndi Hava panali cholinga china pambali kuti mulungu amatekona ambiri panali cholinga china chimene mulungu amatani amachitira zimene zitenga verse 8 verse 9 yeah. Pakutinso mwamuna sanalengedwe chifukwa cha mkazi koma mkazi chifukwa cha mwamuna chifukwa cha ichi mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro pamutu pake chifukwa cha angelo. So mulungu anapanga ulamuliro wake ndiutiyo onatu mwamuna akhale mumutu wa ndani wa mkazi anapanga zile chifukwa cha ndani cha angelo mwanje ena angelo anali aliko kale kena kubwera no munthu ndeti Lucifer anali kale manifested anapanga zimene kuti no chifukwa cha ndani cha angelo panali chine sanamveseso no yes mutu wake ni ndani Atate. One of the things many zinaukira kumwamba ndi zimene zonso kuti no Lucifer mari ine ndifana ndani ni mulungu alipo mmodzi yekha amene amafana ni mulungu ni ndani ni Yesu kuti no Yesu ndi mulungu mwana no na Yesu atakupembedzedwa na Yesu so zonse zikuchitika fano Lucifer afuna apange ataki so kwambiri mwana wa ndani wa Yesu Kristo tinozanewe kuti no kulebe kusiyanisa pakati pa kubadwa ndi kulengedwa so mungati no chilengedwe chosiyana kubadwa so njinyo chosiyana chilengedwe malenga chindoti siri chofanana ndiwe mupangiri ine ndika ndijana okay first ide malenga zinthu okay okay nene yoti munthu amene analenga anapanga phone tinozenewe phone imafanana ndi munthu ayi njolengedwe kumene ukabala mwana amafana ndiwe kwambiri tikanika Hebrews chapter 1 timaona Mulungu anasiyanisa mwana wake ndiyo tani cholengedwe anakamba za angelo amene anatumiki malaya ya mutu kana akamba za mwana akuti kwa mwanayo Aheberi 1 verse 8 kwa mwanayo ati mulungu tilozene mukamba za mwanayo verse 9 no ine ndine mulungu ndiye mulungu andani mulungu wako mulungu akamba za yekha kukamba za Yesu ndikupa tilozene so no mulungu akusiyanisa mene Lucifer mafuna zikhale ngati pangati amozi andifaye chimene na Yesu atakhaso ndi ulemerero wake so mulungu apanga zimezi ndikupa tilozene so pamene amalenga Adamu ndi Hava mulungu amazoona no anthu awa ndalenga inde koma afunika akhaso ndi mpasa yajani yachisango tinozenebe and ngati anthu amene angachimwe pali kale njira yoti azatani azapulumutsidwe Efeso 1 verse 4 1 verse 4 tinayowerenga amwene wankida okay tione muidene muna mitengo ibire yazabwino nzodani amene anambesa zoyipanda ndiyoti pamene dzuka pasilengedwa chepa chinayi chitabwera kale ndiyoti Lucifer tani atagwa kale ndikukhulupirira tinozenepe komanso pamene akulengawa akupanga zoti no mkazi zikhala ndi ulamuliro pamutu wake ulamuliro pamutu wake ndi chapa mutu wa mkazi ndi ndani mamune so tuona tuno atapanga zimene zifaya ndani cha angelo right mwanjire na angelo mwamana atawukira kale mutu wawo ndiye ndani Yesu Kristo paja Yesu Kristo ndiye mutu wa chilengedwe chonse mulungu analenga zonse zona mwandani mwa iyeyo so Lucifer na angelo anawukira ndani mutu wawo anawukira Yesu amene anapasa iwo chani moyo ndi chero chawo chinechi chonse potuluka mmene mwanasiyana ndi mzimu wa mulungu anasanduka oyipa ndiye potero mulungu akuti yayi ndilenga ndani anthu chifanizo changa chifanini makonda koma sifaya ndani changerowa so pamkona kapezeka mitengo iwiri mtengo amoyo ndi ndengo zisa zibwino zoyipa mwanjena ndino ngati pali choyipa ndetino choyipa chinaita bwaka choyipa chinabwera ndi ndani m'Bible Lucifer so 2000 ndiyona tuno kutenga sezukiza pamozi ndetino pamene Adamu na Hava kulengedwa chimene labwera kale sinzanga ndayankha move kabwino alright so pakafu songo fuse so okay nimene la yonje ajatu kuti Aheberi chapter 1 Lucifer
Okay, munayenga Hebrew chapter 9 kale. Okay, ndingonena find time mukawerenga Hebrew chapter 1. Amasiyanisa angelo amene alolengedwa ndi ndani? Ndi Yesu. Ndingonena ngewerenge. Okay, Hebrew chapter 1 tafiteni ndifikepo. Hebrew chapter 1 tafikapo. Hebrew chapter 1 mwafikapo. Okay, tawerenganiza 3 aliya. Verse 3. Ameneyo pokhala ali chinyezimiro cha ulemerero wake ndi chizindikiro chenicheni cha chikhalidwe chake nanyamula zonse ndi mawu amphamvu yake mmene adachitira chiyeretso cha zoyipa anakhala pa dzanja lamanja la ukulu mwamba. Yeah, so tokamba za Yesu Kristo ali chinyezimiro cha ndani? Cha ulemerero wa ndani wa Atate wake. Chinyezimiro ndio chani? Tikamaona bwino bwino chinyezimiro ndi image. Chinyezimiro kumakhala ngati kope uzayang'ana ikha mu kaliole mirror umuona chithunzi yako. Tikamaka zawo chinyezimiro cha ulemerero wa Atate ndio ni nani? Ndi Yesuyo. Chifukwa ali ndi ulemerero wonse wa Atate. Ali ndi umulungu wonse. So tikaona bwino Adamu anakha Genesis 5 verse 1 to 5. Adamu anakha ni mwana chifaniziro chake. Right? So tikamaka za chifaniziro kamba za iye amene ali kopi. Ani Bible mose alipo Mose yekha amene anakambapo zoti ndi chifaniziro ndani cha Atate ndi Yesu. Yeti? So tukamba za chimene je verse 4 yan. Verse 4. Yeah. Atakhala wakuposa angelo. Yeah. Monga momwe adalowa dzina la kuposa iwo. So Yesu anakhala oposa angelo fatino analowa mu dzina la kuposa ndani? La kuposa iwo. By inheritance kulowa ndeti akamaza kulandire. Wakakhala business mwana wako amaza lowa muchani? Yeah, so tikaona bwino Hebrews chapter 1 mangu siyanisa angelo olengedwa ndi Yesu amene mwana wa Mulungu. Nkhani yakulu pa Hebrew 1 ndi imeneyo, meaning to say inaiso mmodzi mwa chinthu chimene inapangisa kuwukira tipena kusamvana kuti kumwamba ndikhuya tinoze nepa tinoze. Okay, nde Mulungu akufuna tino chinthu chimveke chifano angelo amene Yesu amabada analiko ngati no, right? So pachifano onse angopezeka pamodzi Lucifer atakubweresa chikeiko pa zinthu zotino aliyense kunalibe tinoze nepe ndi pafeyo chimene chocho Mulungu akufuna aonesere na si yoncho Mulungu akupanga munthu chifaniza ndani chake koma panga zimene chifana ndani cha angelowa. So tione mene zikukhalire Mulungu akupanga munthu kuchoka kudothe amumpumira mpweya amulenga tinoze nepe analenga ndani Adamu yet kena kuchokera kwa Adamu Mulungu akuchosako chinthu china kwa Adamu. So zilingatino munthu akuchoka kwa ndani kwa munthu mzake, right? Ndi munthu ina abadera kumano ndofanana ndi munthu inayo komanso na Yesu ndi munthu chifata chokera mwa ndani mwa munthu chimodzi ngati Yesu Kristo ayino Mulungu sifana chokera mwa ndani mwa Mulungu, right? So kana kwamba tuno munthu anoto okay pali munthu ndi mwaye muchoka sotani munthu wina munthu ina ndokhala ndi khalidwe lake ndokhala ni moyo wake kumano munthu umachita munthu chifata chokera so mwa ndani mwa munthu pachifata uyu wina ndi woyamba akukhala mutu anzake koma so ndi anthu ofanana iko chimozimozi menali Atate ni nani ndi Yesu Kristo. So chimene chikuchitika pachiyambi chifana ndani cha angelo ndikukhulupirira pano mene pope, right? So zikuchitika zonsezi komano tibwere pa Hebrew chapter Ephesians chapter 1. Okay, Ephesians chapter 1 mina tazungira kwambiri komano nzofunikira kuti verses zinthuze. Ephesians chapter 1 verse 3 tanaona nawo tino ati madaliso onse abwera kwa ife kuzera mwa ndani mwa Yesu Kristo. Verse 4 tino monga anatisankha ndani ifeyo kwambira liti angakhale makhazikisidwe adziko lapansi sanatani asanayikidwe chimo lisi ndati chimo lisanatani lisanabwere pa dziko lapansi no anthu sanalengedwe tinoze nepe Adamu apasi kulibeko komano Mulungu anatitani anatisankha kale anatisankhazo bwanji kuzera mwa Yesu uja koma anthu ena mati yayi
anatisankha kuti awa azakhala otayika anthu otani olungama. Okay, ngati zimene zili zona tiye tiwerengeni vesi bwinobwino. Akuti kuno kuti ife tikhale oyera opanda chani banga mwa iye mchikondi. Ngati zili zoona zimenezo alipo amene ali opanda banga, alibe okay, alipo amene ali oyera opanda banga mwa iye mchikondi pa yekha. No, tinozenepe mwanjinena kuti munthu ukhale opanda banga, ukhale woyera, ukhale ndi chikondi, zimene zipezeka mandani mwa Yesu. Ndikhulupirira tino. So even kuwerenga pa verse 4 pokhapa chikuchoseratu chiphunzitso imeneyi. Sizi zimene akuti anthu amene osankhidwa afunika pange sangapange somwe iwo okhaso ya aufunika ndani Yesu Kristu. So mwanjinena verse 4 ndi 3 zikugwirizana mu chinthu chimodzi, ndono kusankhika kwa anthu awa kubwera kuzina mandani mwa Yesu Kristu amene ayitate wa fuko la anthu ena amene akulandira moyo otani ogonjesa, moyo umene uli ndi chikondi, moyo umene ulibe banga lina lililonse. Right? Verse 5 aliyan. Now verse 5 titakuimvesesa fata verse yani verse 4. Verse 5 aliyan. Anatikonzeratu Yeah. tilandiridwe ngati ana. Aiye yekha mwa Yesu Kristu. Yeah. 10. Monga umo kuna komera chifuniro chake. Tawana menepe. Now, tiye tibwere mwa. Anatikonzeratu kuti tikhaleja tilandeja. Tawerenga sonjewa. Anatikonzeratu. Yeah. Tilandiridwe ngati ana. Okay. So anatikonzeratu tilandiridwe ngati ana. So again tibwera chiphunzitso nayi. Maana anatikonzeratu tilandiridwe apa anthu ena osankhidwa basi. Okay. Kukonzeratu koma natipasa ife kuti tilandiridwe kukuchitika chifanana Yesu achilale pamompo. So imene ili yokonzekeratu ndi chani ndi njirayo. Palibe amene angakhale mwana wa Mulungu kuzera mu njira ina koma mwandani mwa Yesu yekha. Ndikhulupirira tinozenepe. Now kumapeto kukuli monga mwa chifuniro chake. Mwaona ndi monga Mulungu akutara kufuna. Okay, monga mwa chifuniro chake ndi zitsandozi yani. Tiona kale muphunzira na jamene Mulungu anayesesa ora mpulumutsi ndani Farao. Tinozenepe. Now ningopereka chitsanzo china nthawi ya Yesaya. Eti nthawi ya Yesaya zinakhala bwanji? Mulungu anakonza monga mwa chifuniro chake. Eti Mulungu amapanga zinthu amalumikizana ndi ife monga 1 to 1 as individual. Eti komanso Mulungu amapanga zinthu amatha kuyang'ananso zinthu monga ngati chigulu cha anthu kuti awafikise kwa yekha. Ngati apangira chipangano chakale ama lumikizana ndi anthu monga ngati chigulu, ngati system as a whole, ngati ana Israel ngati chigulu. Timozenepe koma tikaona chipangano chatsopano aliyense akulumikizana naye kuzera mwandani mwa Yesu Kristu. So kumene yakale Mulungu amafunisa anthu osabwera kwa ndani kwa iye. Now ningopereka chitsanzo. Hezekiya atadwala Isaya kuba ndi Isaya 39. Atadwala Hezekiya anapempha Ambuye mundichiritse. Eti Yesaya anamuza okay uchira. Nana ndifuna chizindikiro. Namuza adzwa alipite kusogolo 15 degrees. Ayiwe zophweka. Ubuchi nzovuta se kuti dzwa ngotene pa kusogolo 15 zovuta. Ari libwerere yani mbuya anamuza okay ulanda chizindikiro imejo. Chimeje chitachitika Mulungu anayankha funso limeje chifukwa yani. Chifanana pana anthu ambamembeza chani dzuwa. Anthu amenewo amembezadi kuothera tuno Mulungu ndi chani dzuwa. Ne Mulungu afuna akukeso anthu ameneja monga mwa chani mwa chifuniro chake. Paja Mulungu afuna anthu osatani apulumuke. Koma chipangano chake Yesu sanabwere. Chipangano chake ali system chimene Yesu afikira Mulungu afunika achina achisate kotona si chikhulupiriro chake. Apereke nsembe ndi zonse zotero. Zifanizo zija azichite ndithu monga ndakonesa yani chikhulupiriro. Ndikhulupirira timozenepe. So Mulungu akupanga yani akuzera mwa Israel, of which tikaona chipangano chatsopano Mulungu akuzera mwa ndani mwa Israel amene ali ndani Yesu Kristu. So dzwali kubwerera anthu achakupa zokhala bwanji ndi kuisa akubwera. Koma Hezekiya anangonesa golide yani kumapita. Nanozera akulu ananasapita kuti kukapolo. Why Mulungu akuti iweyo zikuzazielewa kukapolo? Chifukwa chana kuti Mulungu apanga zinezo dala, of which anthu nthawi imeneyo ndi imene ukapolo umachitika anthu ana Israel ambirana kupepeza mafano adabalikiratu. So tikaona mwino anthu okhala amene analingidwa kupita kwa Apolo
anthu amene amapembedzabe chani mulungu, kuti anthu akatenge chidziwitso cha mulungu chikafika kuti ku Babulo anthu akamuziwe ndani iye mwino, which one of the main people amene afunika ziwe chiphunzitso imene anali ndani mfumu Nebukadneza nanthena nayenso kuti meneko. So tikuona tuno chinthu imene chikuchitika yeti mulungu akupanga zonsezi monga mwachani mwa chifuniro chake, koma ngakhale zikutero alisayi ndi mphaso soyotani yosankha. Nebukadneza anapasidwa mimwayi yosiyanasiyana, mapeto ake anazinata mulungu yekhana amene angatani angathe kulamulira zonse, ndipo anagonjera kwa ndani kwa iye. Mwana akatemekere sanagonjere ndikukhwipira tinozenepe. So tingamakamba monga mwa chifuniro chake tikukamba zoona tuno mulungu ngakhale tonse dziko lonse lapansi ndi lolandilika tinozenepe, mulungu akufikira wina lise one by one, njira 1 million yeti akayesera ina kuti anthu aja akafikire kuti akakhala anthu otani osankha akasate njira ya ndani ya Yesu Khristu ija. Ninkuona timapemphera anthu ochimwa, tikamakamba anthu ochimwa ndati anthu amene abe nani Yesu Khristu, right? Ninkuona timapeta sokatani kwalalika, and that's why maybe timapanganso ma Bible studies kwaponya pa YouTube kuti at least anthu ena akathenso kusata yani njirayi. Ani tikamakamba kumapeta anthu atuno nzeru zarani zachuluka, nzeru zakiziti, nzeru za buku limene nalani linasekeka ya buku la jana Daniel, ndi kuchivumbulutso odala ndi umene atawerenge amene atamva ndi kusunga maali mchani buku mufana anu mapeta anthu mulungu apangisa no pamene nthawi kupita mapeto nzeru yachidziwitso chake kabuke dziko lonse lachani lapansi monga mwa chifuniro. So tikamakamba monga mwa chifuniro chake ikukhudza njira imene tikutani tikumusiya ndi Yesu Khristu. Mulungu akubwera kwa ena amafikira ozera pa WhatsApp auna avesera uthenga kuti no nthawi zonse iwo amadilita saona mano tsiku lokhalo peza tino akumva kuti apapa nditani ningovesera kaka wala azipanga scope ya YouTube peza tino nthawi yake kodinso mkulu wa kumalaya kuputana akubwera mkulu yoyote kuti kulindula iki munthu chipeza no wamva uthenga ujana kapena mbasi kaja. So mulungu ali njira zosiyana takafikire ndani anthu monga mwa chifuniro chake. Sakamba zona tuno mulungu akusankhawa ndi monga mwa chifuniro chake, nkhani simeneyonso menepo. Sonza ngati zikuveka menepo zaveke. Alright, tate ndipitireni pa verse 10 yo chapter chimene Efeso 4 verse 10. Verse 10. Yeah. Kuti Taringan Efeso 4 verse 10. Mungu era mukuwe. Verse 10. Efeso 4 verse 10. 1 verse 10, sorry. Mwene ngaya ndi 4. Efeso 1 verse 10. 1 verse 10. Yeah. Tapaona wenepe tieni abse mom. So akuti kuno ndaiga zakwana akasonkhanise zonse mwandani mwa Yesu Khristu zakumwamba ndi zakani zapadziko lapasi. Tuzalifa Yesu inakuonza chinthu chachikulu vuto la tchimo 1 yet komanso moyo wake padziko lapasi unonesera no mulungu ndotani tikumvana wenepe. Koma tinaona amanena kuti ndipo ufumu kapena ulamuliro wake uzakhala payani pa mapewa ake. Chinthu chimene chinatsala ndikuonesera kuti ufumu wa mulungu ndokhala umene magwira ntchito ndikamba zoti yani kumamba mkangana wakulu na Yesu pa nkhani ya ufumu wa mulungu. Pajeruso pamanda zatenga ufumu wake ndikhala pandake uzakhala pamamba ndani pa mulungu. Tikamakamba za mpando malumizana ndi yani ndi ulamuliro yeti ndikuphera tinozina wakakule. So ufumu wa mulungu umayenda chonchi munthu akhala abwino pamene mzimu wa mulungu uli ndani mwa iye. Pamene ufumu asana no makhala unena chonchi tino pakuzaza zabwino nzoipe ungosankha yani zabwino pomana mulungu. Tikamakamba za atheism ndi mbali imodzi ya ufumu asatana pamene mandano mulungu kulibe. Koma mukaona ma atheist ndamene amapanga zabwino kwambiri magaza kudya chani kukachitika disaster ndio namba 1 katani kachita zabwino.
mano zimene zokamangisa anthu akhale olungama ndikhulupirira timuzinebe. So no my atheist or even in school tikamapanga ma fundraising mungachape magali muri anthu sana anthu amene amazicha Kristu kama kapempha ndalama munanonsene mene mapanga zanuzo mango sinikubasani vuta munthu li bwanji kuti mene ukampeze atheist iyo akupasa ndalama zabwino zija chiradaba kuti muno atheist mwakhalado abwino tinozenebe. So my atheist aba makhani makhaidi abwino ena akamaisana zikonze akhala bwino papanda ndani papanda Mulungu mafumu awiri. So kuzera mufumu wa Yesu Kristu eti ari Mulungu ayika zonse pasi pandani pa iye. Ufumu uli pandani pamapewa ndani ake kuti akaonesera tino angakhale chomalizira chimene chinasala pano ndikuonesera ufumu wake kuti akasonkhanitsa zakumwamba ndi zapachani zapadziko kuti pasakhaleso kayiko lina lililonse osiyana ndi ufumu wamwamba ndi ufumu wa Satana wabwino ndi utiro. Chimene chinasala ndi chiti ndi chimenecho eti ndikhulupirira verse by verse 10. So zonse zikusonkhanitsana mwa ndani mwa Yesu Kristu. Verse 11 ali yani 11 mwa iye tinayesedwa cholowa chake. Mwa iye ndani Yes. Okay teni popeza tinakonzekeratu monga mwa chitsimikizo mtima cha iye wakuchita zonse monga mwa uphungu wa chifuniro chache. mukuona meneve. So akuti mwa iye tapeza chani mwa iye tapeza cholowa So mwa iye ndani mwa Yesu Kristu tapeza chani cholowa kuti tatani takonzeseratu. Mwa njira ina pali njira imodzi imene akonzeseratu kuti wina alese katani apo munjira imene ndani ndi Yesu ndiyo konzeseratu. Njira ndi ziwiri njira ya moyo ndi njira ya imfa. Pali njira ziwiri basi. Njira ya chilungamo yakonzeseratu osankhika ndi okha amene ali mwandani mwa Yesuyo. So nakamba kambe kwambiri za chani za chifuniro chake eti mwina tipite to 2 Petro chapter 1 verse 10. 2 Petro 1 verse 10. Mwina tikamakamba za osankhika anthu ena amakhupera osankhika kukhala ndi amene azapulumuke tinozenepe. 1 Petro akutuza ife ndi osankhika atha kutani atha kutayika. Mwanjira ena kusankhika ndi kusankhika mwandani mwa Yesu. Iwe ukabwerera mbuyo utuluka munjira yotani yoyenerayo ukhaso osankhikaso ngati ayi. So tikamakamba zosankhika sudu kamba anthu amene akupulumuka pena akutayika ngoti ukamba za njirayo right. Mulungu atha kukonzera. Okay 10 ndipitizeni verse 10 nati za Yudas mundukumbuse verse 10 ati yani 10 verse 10 momwemo abale onjezani kuchita changu kukhazikitsa maitanidwe ndi masankhulidwe anu. Pakuti mukachita izi simudza khumudwa nthawi zonse. So akuti muchite izi kuti mukhazikitse chani maitidwe anu ndi machani masankhidwe anu. Mwanjira ena ngati simuchita izi masankhidwe anu ndi maitidwe anu sakhala utani okhazikika. Ndikhulupirira tinozenepe tikawerenga statement mwa positive tiwerenge menero mukachita izi mukhazikitsa masankhidwe anu ndi maitidwe anu eti tinozenepe. Koma tikawerenga mwa negative tino mukapanda kuchita izi simukhazikitsa maitidwe anu ndi machani masankhidwe anu. Mwanjira ena nditino ngati sichita izizi titani titayika. Mwanjira ena wosankhidwa atha kutani atha kutayika ngati asiya kukhala mwandani mwa Yesu Kristu. Ndikhulupirira verse iyi choseratu chiphunzitso imeneyi eti timoza aliyese ali pamene ndifunso yankho palibe sofunso. I think verse iyi ikusimikiziratu kotheratu pokamba za chani za osankhidwa eti tiyeni tiwerenge Mateyu 24 verse 14 ijana. Mateyu 24 verse 14 verse 24 Mateyu 24 verse 24 yeah 24 chifukwa Akristu onama azauka ndi aneneri onama nadzaonetsa zizindikiro zazikulu ndi zozizwa kotero kuti akanyenge
ngati nkotheka osankhidwa omwe. So verse ini mina semene nasongera kwambiri amati ngati nkotheka manjera anthu amati nkosatheka kunyenga anthu otani osankhidwa. Tikonzenebe ati ngati nkotheka kunyenga anthu otani osankhidwa. So okay, chimene chingapangise natu anthu amene ali osankhidwa asanyengedwe ndi chani? Chomwe tingazichita munthu amene ali osankhidwa waphunzira kuyenda ni nani? Ndi Yesu. Kuyenda ndi Yesu ndadani ni mzimu wa Yesu ngati mwa ndani? Ngati mwake. Timozenebe na mafuna nenda chinthichi munthu safika popanga discover chionadi eti akhadi wa Kristu safika kuti no ine ndachiziwa ichi kumano munthu uja kuzera kuti ali ndi mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu makhala kuvumbulusa zonse za Mulungu kwa ndani? Kwa iyeyo. Ndikhulupirira ndinozenebe na chinyengo chikabwera munthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu uja amamvumbulusa izi ayi paja amati ni mzimu wachani? Wachionadi, right? Yesu ndiye chionadi. Mzimu woyera ni mzimu wachani? Wachionadi. So ngati ni mzimu wachionadi ndetino chionadi chonse zokhazikika zonse tikamakunga zionadi ukamba zokhazikike mina kuti ziveke tawerenga Yohane 1 verse 17 kuti ziveke Yohane 1 verse 17 ndetowerenganso Yohane chapter 10 Yohane 1 verse 17 aliya mina yebese tawerenga muziwerenga mukweze 17 yeah 1 17 chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose. Chisomo ndichoonadi zinadza mwa Yesu Kristu. So lamulo linabwera mwa nani? Mwa Mose. Tikaona system ya lamulo ija panali malamulo 10 panalinso nsembe panalinso malembo ndi maweruzo. Malamulo 10 maphwisa yana maphwisa zabwino zimene Mulungu amafuna kuti munthu atapanga asabe asalire gonde ena mate malamulo 10 ndi khalidwe la Mulungu. Now tikamanga zoti no asalire gulu sabe Mulungu angabe angaye gulu ngati no, right? Koma nozungutuza ife no Mulungu ndorani okhulupirika munthu amene okhulupirika sangabe sangachite chigulu tinozenebe koma apata okhalenga kwanise zimene zija no chonadi. Okay, tikamanga za chonadi opposite yake ndi yani? Maboze. Koma no tikamanga za galimoto katoyi kachamakhala mataya 4 kumano ndi chonadi imenejayo chonadi reality zogwirika ku ndi galimoto yeniyeni toyi jasuma ithira mafuta yayi koma utha kuyendesa tsiku lonse toyi jasifunika service inoka kani galimoto yeniyeni uzifunika thire mafuta ifunika service izifunika khendi license bene toyi jota khala nayo panda ya license ndikhupa timozenebe. So tikamona mwana sikana amasira ndi chidole kumana akakula munthu ankulu amakhala ndi mwana wake yeniyeni. So munthu amene ali wankulu mwasera bendi chidoli ndeti paivuto nyali lake anthu atamaona kuti paivuto lalikulu. So tikamanga za system ya Mose sinavumuse munthu yayi inechi simbikizo chenatuno Yesu azatani azabwera ndi kukhazikitsa choonadi cha zimene zinali ukuku malamulo khumanga za khalidwe labwino, right? Koma sadakatha kumpangisa munthu akhale wangwiro ndi Yesu amene amapangisa munthu akhale wachani? Wangwiro. Tikamona za malamulo 10 amangonesa dino za khalidwe la munthu usatene lamulo manjira ena limakuzuzola yoga phwanya lamulolo tinozenebe koma let's oneneyo ndi uganiza za chigulu mtima mwanga koma sinapita kapanga chigulu ndeti lamulo je ndi bwino ndi ineyo ndiganiza ndikabe koma usapita ukaba ndeti lamulo tili bwino tinozenebe. So tikapanga operate at level imene jayo ndithamanga ndi olungama ndisala otani olungama. So Yesu Kristu pamene akubwera akukhazikitsa chiyero chimene lamulo limatani limankhula lija uno munthu akalandira iye akhale ndi chiyero chonse cha mphumphu chokera mkati mwa mtima kufika kuti kunja ndikonesa nazati amene yang'ana mzimayi kumukhumba watayakayi chigulu kuonesera anthu kwakhwimisira anthu achotona zide sitingathe utani kukwanisa. Tikamba za maweruzo tikamba za zinthu ngati uno amuka kulolapa musiye mbalimbalimo kuti osauka akatani akakunkhe tinozenebe chifukwa chani zimene zigwiza ndi chipulumutso chathu ninkhani atu munthu azitha uzingira tuno pale osauka tizatana zitha kuwathandiza, right? Auzati no zinthu zambiri okay muzi chachi 10 muzitatenga kukapereka kwa Alevi, right? Zakumunde komanso siku chaka chachitatu chachitenicho muzichitenga inuyo
ndikudyana anthu amasiye komanso andani alevi. Why amasiye amajanawo chachikhumi muchaka chachi number 3 choti aphunzitsa anthu anawo tuno azitha tumikiranso anthu orani osaukawo mwanjinena anthuwa anali anthu kupanda kwayikira kuti tapanga chakuti satani sapanga yayi azati mukapita chimbuzi muzine mukasanangamena mchipululu muziyena ndi khaso mukapanga chimbuzi muzikwirira zimene zikwiza mai ndi chipulumuso akapanda kwirira nchenje itera iya pasaso matenda right. So akuti munthu akakhala ndi bala lutuluka magazi amene ndi odesedwa. Kudesedwa ndeti ndi chimwe komano mloza tino kudesedwa ndio tino iweyo ukutuluka bala la magazi ati chinese wakhuza iwe nchodesedwa kuba ndimene zona ine ndotuluka magazi apa ndakhuza trouser yanu ndeti no mwadesedwa komano nkhani yako ndio nano you are contaminated. Zingamene ndi covid nokhosoma manja manu kugwira mana ayipose pana manu zisamba mmanja right. Amene ndi mabala ngutuka ngati mene ili ibola azikakhala kwa yekha chimozimozi ngati so tona tuno anauza tuno mukazisunga mailo zawa kuti aonesere ninu nachani anzeru. Even ndikamaona pano pakubwerera mbuto no anthu atena yani panali nzeru ya Mulungu ati mukakula mulimepo zaka 6-7 musiyeko zikweza apa ndi chipulumuso. Nkhani ndio tuno kula pano pamati munda anu mugweka atatu mulime apa kena musipanga shifted mulima pa ili chimanga pena kunyemba ndi chaka chiratu muzisuntha ndetino mala ajazipuma. So tona tuno sezija zongamba za kuti anthu akhale achananze nditona ne maweruzo uno supano maweruzo anatuno okay suna vere malamulo khumi suna vere so malembo kenako diso kudiso waba iweso wapha munthu yeso ranu uphedwe upezeka njigulu uphedwe. Why? Ifana no mungama ngufuna waphisa anthu achanatu zimene tikupanga zimatha kutikhuza so ife chimo limabisa chani imfa. System ya chilamulo inali ngati mafanizo system message yeri angakhale malamulo khumi zisije kuzika pamodzi nayi chifanizo yeni chona chibwera mwandani mwa Yesu Kristu. Now ngati ndi Yesu Kristu ndio tino ndi chimwemwe tendere kweza ntimo sezija zili mwandani mwa iweyo tinozenewe chinaso uzipanga operate on nzeru nosopano uzati no nkhumbaye akuti undiyodesedwa mweyo pano uli ndi nzeru uzati nkhumbaye ili ngati chinthu chotani choyeresa pamalo munthu sungamakaje za muthanki eri chithanki chimpopa manyije sungamata chimene ndi gamwe ndiziyendera iyi ndi cholinga chake tinozenepe. So winize luzati okay ndikaja isizo tindidesedwa komano nkhani ndikaja iyi ineyo ndikupanga zinthu kuti sizikugiza ndi thanzi langa uja chabwino mina sukhawo desedwa komano thanzi lako likasokonekera utumikiraso no apo zipanga no operate on the basis of knowledge. Tikabwera kuchachi khumi right tikupanga ifano okay tikana even 1 Timothy akuti no okay muna tingereka verse 1 Timothy 1 verse 8 ndikhanga ndapita kumbali mwambe tipompa je 1 Timothy 1 verse 8 alijana 1 Timothy 1 verse 9 1 Timothy chapter 1 verse 9 alijana verse 8 koma mudziwa kuti lamulo ndi labwino ngati munthu achita nalo monga mwalamulo. So lamulo ndi labwino munthu ukachita nalo monga mwachani mwalamulo. Verse 8 ati verse 9 odziwa ichi kuti lamulo siliyikika kwa munthu olungama. Munthu amene olungama ufunika muzora amwene musachite chigololo ukamachiko ndi kupha mugende miyala amene ndi solungama. Gulu lambiri la ana Israeli ali anthu osalungama. So anayika zinthu zotino anthu aja angoyenda mpaka Yesu azabade mwandani mwa iwo. Faro ngwasi anthu amene jawo sizidakatheka yayi. Ndeti Alevi sakhala ndi chakudya. Alevi ndeti mtundu umene umafunika uzaphwisa yo chiyuda zonse zoyenera kuti mpaka Yesu azabwere udakhala ufa ndi njala asiyaso zimene azikapanga za ndala pwise ndani. So mungawo ayika zokaka akulu aliyense azipanga chonchi anambira nayo upanda ndeti anthu osauka osadakakhala basi azingotherana right. So adilamo likwiro osati kwa munthu olungama yayi koma kwanda titini siliyikika kwa munthu olungama koma kwa osayeruzika ndi osamvera lamulo
osapembeza ndi ochimwa, Yeah. osalemekeza ndi onyoza, akupha atate ndi akupha amayi, akupha anzawo. Okay, mutalowa panopa ndikupeza lamulo apo kuti no osaponya madzi pasi. Nditi muziganiza tiye pana ina kama ponya madzi chani ndila munthu umeneyo wekhauzida about tanthu apanga chani tinosenewe zingana zikawangani zija zotino azungakabwa apangisa ma workshop yawo kuti no ife ndi afumu athu taisawanyera mutchire ndito tisandozeri yani anthu amene amapanga chimbuzi muti mutchire ndito anthuwo ndi otani amene popo tinosenepe so chimozimozi munthu akachita chigolo onse muonani kazi atenge muwatani mwagende. Munthu alipo oledzera sakumvera makolo ake atenge panja ambe kugenda ndani makolo ake wanjina anthu analino analolimba mtima kwambiri lino athapanga chinechi chonse ndifana munthu akafika ndo alembe ndipo athapanga mufunga mwike malamulo okhwima soti azifikira pameza kuti umenewo anthu anali kuchoka ku kapolo moyo munthu nebe kanthu moyo akapolo nebe kanthu so manjira na ndimene simene amazonera yomwe so munganeka chi system chanatino chatenga anthuwa mpaka Yesu atani chogwirika chibwere. Munthu sunga musinthe pomopyeza munthu amene angasinene khale ndi moyo wina chona ndinendani Yesu Kristo system yachita moyo malamulo china chili chonse pa moyo wa munthu mene angagwise ntchito ndama yake mene angakhale banja lake mene angalimire china chilichonse pamene tobwera mwa Kristo Yesu akakhala mwa ife akusogolera china yonse yandani cha moyo wathu kufika pena tuno chitafika tuno chinyengo chomaliza chitabwera osankhika usangatani sanganyengeke nawo ndikhupa tuno sifanya ali ndi Yesu ngati mwandani mwaiwo ndikhupa nduvesa chifanya osankhika sanganyengeke right chinaso chifanya osankhika sanganyengeke tewe Yohane chapter 10 takhanga tazungulira kwambiri kumano mafuna tisimikize pamenepo Yohane chapter 10 right pali verse nake imeneyi tifuna ali verse kwambiri Yohane chapter 10 verse yake ya 27 aliya yeah. Nkhosa zanga zimva mawu anga ndipo ine ndizizindikira ndipo zinditsata ine. So nkhosa ya Yesu Kristo ndi imene ikumva chani mawu ake 10 verse 28 yeah. Ndipo ine ndizipasa moyo wosatha. So amene akumva mawu ake apasira moyo wosatha komanso ndipo sizidzaonongeka kunthawi yonse ndipo palibe munthu adzazikwatula mdzanja langa. So amene ali nkhosa ya Yesu amamva mawu ake 1 amusata Yesu komanso aliso ndi chinthu moyo tani moyo wosatha ndipo palibe amene angathe kukwatula iwo m'manja mwa ndani mwa Yesu Kristo chifukwa chake anthu osankhika sizidzatheka kuti atani akwatulire mdzanja la Mulungu kumapita achani anthawi china ndi chani verse 29 Atate wanga amene anandipasa izo ali wamkulu ndi onse yeah. Ndipo palibe wina angathe kuzikwatula mdzanja la Atate. Yeah, tononenepe so pali mdzanja la Mulungu ndipo mdzanja la Yesu iwe nanga ukufunitsabe kukhala mwayi palibe amene angakuchosemo tinosenepe na uli kumapita nthawi ambuye chonde ngati menera nthawi ya COVID iche tinosenepe nthawi ya COVID amene kuna balika unaiji kunaiji nthawi ya COVID no ina nthawi yovuta kwambiri nthawi imeneji right ina nthawi yona kuno kuna chema unabwa ziphunzitsa mbiri ukadala corona nditi basi walowa mu 666 aku zikwiza kana kutenga siu chomutembenuza no ndi COVID iche amwe right fuyo jono amene wakalani watemera basi amene wadaika basi ndino nthawi yakumapete afika anafuna alike uthenga anthu amene atemera nditi basi amene atayika ziphunzitsa chonchi ndiro kuti tikhupira chani right of course in a standard generic ya simple nada akulu izi si yesu lo maliza lije inen kanena yonje koma nekana no tikaona yesu lo maliza nkhani yakulu ni nkhani ya chipembedzo kapena nthawi kuti no nkhani okay nkhani osati nkhani ya chipembedzo no nkhani yoti no umpembedza ndani kapena ugwadira ndani nkhani yakulu kumapeta nthawi imeneyo ufumu wa Mulungu kapena ufumu wa ndani
wa satana ndipo amene ukumusatana amene ukutani upembedzayo nkhani yakunditi ndi imeneyo, right? Komanso ikhaye chinthu chino aliyesa zachizindika tino ndikupanga izizi ndikuti no ndikusatira Mulungu kapena ngandopanga izizi ndikunkana Mulungu ndisatira ndani dziko lapansi. So tikamama nkhani za chirombo kapena lemba la chombo ndikamba nkhani imeneyo pamene pajapo anthu ambiri sawaziwa kupanga anthu amwe chifukwa tino adwala tino zeneve ndikhala bwanjeso omaliza. So ukakhala ndi mzimu wa Mulungu ni Mulungu yekha amene amatani amakuphunzitsa. So tino umva mawu 10 koma amathanzira awa ndi mawu andani a Mulungu ndikhulupirira tino zeneve. So kumapeta anthu akubwera zinthu zambiri mono nanga tiwe kupemphera kwa Mulungu kuti Ambuye ndiphunzitseni sutha kukwatulira nzanja la Mulungu nzanja la ndani la Yesu Kristo amene ali manja awiri anayi manja amphamvu kwambiri palibe amene angatani angati kwatule, right? Talinga verse 11 ati yani Verse 11. Ine ndine mbusa wabwino. Mbusa wabwino ataya moyo wache chifukwa cha nkhosa. Verse 16 ati yani. So mbusa wabwino nkhosa 10 verse 16. Verse 16. Oyenga verse 15. Verse 15 ati yani. 15. Monga Atate andidziwa ine. Ndi ine ndidziwa Atate. Ndipo nditaya moyo wanga chifukwa cha nkhosa. So Yesu akutataya moyo wake chifukwa yani cha nkhosa. Verse 16 ali yani. Ndipo nkhosa zina ndili nazo. So nkhosa zimene anali nazo pa nthawi ndi zimene zimafa yani mwake. Pa Yesu Kristo anatumizidwa ku nkhosa zochita za yani za Israeli. Amafika afike kwa anthu amene anali osankhika pa nthawi imeneyo eti chifukwa cha pangano chakale. Pajo mchonga chakale anthu osankhika mtundu osankhika unali umuna bada mwandani ma Abraham zimene zimazaimira kuti osankhira mwandani mwa Yesu. So anatumida kwa mtundu umeneyo chifukwa no Mulungu analonjeza kwa Abraham kuti no mwaye dziko lapansi zadani zidalesidwa kusera mwa Yesu. So Yesu akubadwa nkhosa zimene zimamusata yenda anthu amene anamusata Yesu anali pa dziko lachani lapansi ana a Israeli amene anamusata eti ndauti yani tiyembiriza. Verse 16. Ndipo nkhosa zina ndili nazo. Zimene sizili za khola ili. Izonso ndiyenera kuzitenga. Ndipo zizamva mawu anga. So nkhosa zina ndili nazo masiza khola ili. So khola limene taliona apa tikaona pa verse tikaona chapter 6 tonono akuti nkhosa zake azipasa moyo rani wosathe nkhosa zake ziva jani mawu ake. Ndipo akuliza ife khola lindilo oti jani khola lindelishi azigwira ati mzanja la ndani lake komanso palibe anayanga Joseph mzanja la ndani lake ndipo Yesu mzanja la ndani la Atate palibe amayenga ndani. So khola ndi jani tizera nonga tili mkholalo ndete tikumva mawu ake wani ndete tili mkholalo ndete tilandase moyo rani wosathe. So khola ndi ja Yesu Kristo kukhala mzanja la Atate ndi nani ndi la Mwana. Ndikacheza ndi makosana nake a mpingo wa Kristo ankatuza apa khola limene ndi nani mpingo wathu mpingo wa Kristo ndine mfuso wanga pafuza tayela balike chifadese wakhupatiro mpingo almost mpingo yonse makhupatiro khola ni mpingo wawo almost mpingo yonse makhupatiro zimeze almost alesi. So ine ndabalika kudakuluwa vesi vere bagapa iko ife osatiwo kuno nkhanena kuti no ngati tikhupatiro ndi mpingo ina ake pamene kukondeno ngati sitili mbali mozi ya mpingo meneyo ndeti mwanjira ina yonse tibe moyo osatha of which ndeti nzobalika ifatino tikaona even kumapeta nthawi tino akuti pala anthu ambiri ali m'Babulo amene Mulungu akuwayitana so chani akuti ndi anthu ake kale koma ali kuti Babulo mwanjira ina kukhala mu khola lake ndeti kumva chani mawu ake uliseni moyo tani wosatha ndeti ulini moyo wa Yesu Kristo mwandani mwa iwe. Ndi ngati zili choncho palibe amene angakukwatire iwe muchani munzanja lake. Nkona anthu osankhika sizatheka rarani anyengeke kona kumapeta nthawi kuli anthu ake a Mulungu koma ali kuti ku Babulo ndipo azatulukako chifukwa tino ali mukhola la ndani la Mulungu ndikhulupirira zaveka, right? So ndimafuna tiyankhe pamenepo. So mwina pali funso
Okay, mina tingopitirize. Aroma chapter 11 verse 2. Aroma 11 verse 2. So iyi ndiyo maliza imene makamba za minute yang'ane maliza makamba za kusankhidwe. Aroma 11 verse 2. Verse 2. Mulungu sanataya anthu ake amene iye anawaziwiratu. Imanika pombo. So Mulungu amaziwiratu china chilichonse. Tinozenepe pali kusankhidwa ndi pali no kuziwiratu china chilichonse. Mulungu amaziwira china chilichonse? Eti Mulungu amaziwiratu amene asatayike ndi amene asatani azapulumuke. Tinozenepe Mulungu akusankhira azapulumuka azatayika ngati? Ayi. Eti Mulungu akusankha ngoma njira imene anthu angatani angapulumuke. Ndi chisankho cha munthu kuti akati apulumuke amene akatayika. Tikuona kusiyana kwake. So Mulungu sanasankha anthu ake amene anaziwiratu. Anthu akati 10 verse 10. Verse 10 verse 2. Mulungu sanataya anthu ake amene iye anawaziwiratu. Yeah. Kapena simunadziwa kodi chimene lembo linena za Eliya kuti anaumirira Mulungu poneneza Israeli. Okay, so anthu amene anaziwiratu ndi nani? Ndi Israeli. So akuti Mulungu sanatani sanatayi. Fati Paulo argument yake even pa verse 1 ine ndine nani? Mu Israeli. Fuko la la Benjamin. So Paulo anayi mmodzi wa amene amalika. Sakuti Mulungu sanatayi ndani? Anthu ake. Okay? Tikupitiriza amenepe. 10 pa verse 5 ati yani. 5. Yeah. Choteronso tawi yatsopano chilipo chotsalira monga mwa kusankha kwa chisomo. Yeah, takuona amenepe. So kusankhe kumene kuli papa ndi kwa chani? Kwa chisomo. So kudzera mwa chisomo chitabwera anthu ake amene anali odziwikiratu, anthu amene anali mtundu, ndikambaniza mtundu osankhidwe, anali mtundu anani wana Israeli. Tinozenepe. So Mulungu agwira ntchito monga ngati mwa mtundu muchipangano kale. Kumano panopa mtundu osankhika ndi Israeli imweyo, koma Israeli yake ndi ndani? Ndi Yesu Kristu. Ndikuphera tinozenepe. So akunena kuti no, ngakhale zili chonchi kuti ana Israeli atayika basi ndakuti yayi kusankha kulipo koma kuzera mwachani? Mwa chisomo. Chimene chisomo tikuzali chikuzeka mwandani? Mwa 10 verse 6 aliyani. Verse 6. Verse 6. Yeah. Koma ngati kuli ndi chisomo sikulinso ndi ntchito ayi. Yeah. Ndipo pakapanda kutero chisomo sichikhalanso chisomo. Mutapano enepe. So akufotoza no ngachiti chisomo sichachani? Sicha ntchito. Simanje ena anthu amakhupira no chiyero ndi zimene ukuchita chabe. Tinozenepe. Chiyero ndi zimene ukuchita chabe. Mwanjire ndeno ngati neyo ndakwanisa kupanga zinthu zabwino ndeno chiyero changa chimene pa 40%. Right? Nendi zikuera pang'ono. Okay? Paka nzafika ntheneke ndi 100%. Right? Ndeno ndilino ndi chiyero nthapitano kumwambano sopano. Right? Pamene ngazili yonjo tizakwanisa. So ana Israeli amakhulupirira abe chonjo tuno akufunika achite zoyeneranso basi. Ndito asunge miyambo yonse imene Mulungu anatani anapasa. Kumene milungu miyambo ija sizoti imayenereza anthu aja yani. Miyambo ija imaphwisa tuno alipo wina. Okay, alipo wina amene angatani angakonze ne ndani? Yesu Kristu. Na Yesu wabwera koma ukakamira chani? Miyambo. So chisankho kusankha kulipobe koma pano maono kwa chani? Kwa chisomo. Osati kwa ntchito zija. Now ntchito ndi performance yako zimene ukutani ukuchita. Sorry, si kwa ntchito zimene upanga koma kwa chani? Kwa chisomo. Kwa chisomo ndi chimene Mulungu akutani aupereka kwa ulere. Tinozenepe. So akusiyanisa kwa anthu ana 10 verse 7 ali chani? Verse 7. Ndipo chiyani tsono ichi chimene Israeli afunafuna sachipeza. So chiyero umachifuna kuzera mwa ntchito sumatani? Sumachipeza. 10. Koma osankhika anachipeza. Yeah. Ndipo osalawo anaumitsa mtima. Tukumbukira nkhani yakumisa mtima. So osala achipeza ifa yani?
Aisraeli amachisankha chiyerocho kuzera mwa ntchito zawe ndipo sanachipeze. Osankhika achipeza ifa yani chikhulupiriro basi ndikhulupirira timozenepe. So kusankhika kwathu kubwera ifa yani chachisomo. Pamene Aisraeli akana chisomo akana Yesu achipezanso ngati ayi ko ifa chimene ena onsewo muchizungu no the rest were blinded. Mwanjira ena sakutha kuona, sakutha kuzindikira. Tinozenepe chimodzimodzi ngamene ali Farao mtima wake unalimbisidwa. Osati kuti Mulungu amamulimbisa ta akulu ino basi mbana simuzapomo komona ife no nthawi zonse Mulungu akamuonesera chisomo chake Farao samafuna kuchilandira. Ndipo ife imenecho mtima wake unalimba. So anthu a Israeli so nawonso sanatayide iyayi. Komano ife patino amafunafuna chiyero kuzera mwa ntchito ndipo sakufikiranso. Yesu akubweresa moyo wonse wangwiro amene anakhala kuti angowapasa mmene chisomo cha Mulungu kumaya akukana. Ndipo ife imenecho apeza maso aphimbika kapena ali mitima yaseka. Verse 8 monga kunalembedwa kuti Mulungu anawapatsa mzimu watulo maso kuti asapenye ndi makutu kuti asamve kufikira lero lino. Right, turning on verse 29. Verse 29. 29. Pakuti mphaso zake ndi kuitana kwake kwa Mulungu sizilapika. Verse 30. So Mulungu anapereka mphaso ya ulere ya chisomo koma chifukwa cha kukana kwa anthu sizingathekenso kuti anthu aja apitirize ndi kukhala mwachiti chimene chocho. Ndimafuna tiwerenge Aroma 8 verse 29. Tawerenga verse 29. Verse 29. Chifukwa kuti iwo amene iye anawadziwiratu iwowa anawalamuliratu afanizidwe ndi chifanizo cha mwana wake kuti iye akhale mwana woyamba wa abale ambiri. Okay, so akuti iwo amene Mulungu anawadziwiratu yeti paja Mulungu amazaja china chilichonse. So Mulungu akuza china chilichonse yeti so ifati Mulungu akuzowa china chilichonse akuzaso iwo anthu amene azapulumuke. Osati ifata akukonza choncho mwaifata yesa ndi chisankho. So Mulungu akuzati uyu azasankha. Right? Tinozenepe akuzati no ngati mene ali Cornelius nazo Cornelius amachita ntchito zachifundo ndi zina zoteno eti komano kuti munthu uja akalande chipulumutso Mulungu akutani akatuma achina Petro akampeze munthu uja. So pala anthu ena kuti no akufunisisa chani chipulumutso akufunisa alumizane ndani ndi Mulungu. So kwa anthu ameneyo Mulungu akwaziwa eti ndi ifa imeyo Mulungu akonzeratu chani njira kuti akakhale mfaniza ndani cha mwana ake kuti akakhale oyamba obada pa ndani pa ambiri. So mwanjena njira imene akonzerera nini andani ndi Yesu Kristu. So zangati timozenewe kwa anthu onse amene Mulungu akuzeratu anthu awa mitima yawo ndiyofewa kuti akandiziweni ngamene ali David ngamene ali ndani Nebukadineze njira inakonzeratu kuti ikhale mwandani mwa Yesu Kristu. 10 verse 30 yani. Verse 30. Yeah. Verse 30 lerenga nalija. Verse 30. Ndipo amene iye anawalamulira kuti iwo anawaitananso. Yeah. Ndiwo iwo amene iye anawaitana. Iwowa anawayesanso olungama. Yeah. Ndi iwo amene iye anawayesa olungama. Iwowa anawapasanso ulemerero. So no iyo amene anakonzeseratu amene analamulira ntchito kukamba za ulamulire. So iyo amene anapanga predestinate kapena osankhikawo paja kusankhika ndi mwandani mwa Yesu Kristu verse 9 osankhikawo ndi amenenso anatani anawayitana paja kuitana kubwera kwa ndani
kwa aliyese. Eti aliyese anayitanidwa, ambiri ndo oyitanidwa koma osankhika ndotani ochepa. Osankhika ndi atiwo amene akuvomera kutani kuyitanako tinozenepe. So amene ayitanidwa akuyesedwa olungama, justified. Eti chilungamo chathu ndi ndani? Yesu Khristu. Eti komanso amene ali justified alungamisidwa ndi amenenso alandesa ulemero wa Mulungu ndi chani? Mzimu wake. Ndikhupira tinozenepe. So tikaona ma verse sewa ndikuwalumikiza pamodzi, ndikuona ma verse ora kuti chani context ya tona nawo tuno palibe amene akusankhira kuti akatayike, pamene akusankhira kuti akapulumuke. Eti komano chichitika nchani? Njira yosankhika ndi imodzi. Ndimafuna njira imodzi imene ndani? Yes. Ndimafuna ndipeze verse jamanda no tayilenga Mateyu 20 verse 16. Mateyu 22 verse 4 ndimene. Mateyu 22 verse 14 ndimene. Mateyu 22 verse 14. Verse Mateyu 22 verse 14 ndaya. Pakuti oyitanidwa ndiwo ambiri, koma osankhidwa ndiwo owerengeka. So oyitanidwa ndachani? Ndi ambiri, koma osankhidwa ndotani? Ochepa. Tikaona bwino verse imene Mateyu 22 tikaona bwino bwino. Mulungu akuyifanizidwa ndi ndani? Ndi mkulu amene anapanga chani? Ukwati wa chani wa mwana wake. Ndipo anayitana anthu amene ali otani? Ofunikirawo tinozenepe. Ndipo ana zimene zopanda ntchito. Kena kuno mfumene tamva ndatumiza ankhondo ake kwaona ngati anthu amenewa. Tikaona bwino Mulungu anthu amene anayitana kuti akamulandire anthu ambiri naye ndani? Ayuda. Tikuona amenepe Ayuda amenewa anankana ndani? Anankana Yesu. Kena chite nchani? Aroma anabwera kuwatani? Kwaononge, right? Kena kwanu chiti nchani? Adakayitana nene aliyese angobwera. Anthu sanasa amene mucha. Aliyese anayi chonani? Chifukwa chani? Cha ukwati. Tikaona amene makwati akale amakhalira. Ole panopa timata amanyana. Colors it aliyese avale blue ndi antaka beach ya whatever. Anthu avala zimene zichi. Eti? Koma nomwapezeka anthu ena savala ziti? So kalero aliyese amapaseda aja chovala cha ukwati. Ukamalowa makupasa. Tinozenepe. So mana incluina amene chovala cha ukwati anayi apezeka kamene koma alibe chovala yani? Chawa nantenga ora mponye kuti kunja. Ndaona no oyitanena ndala yani? Ambiri koma osankhika ndotani? Paja osankhika kuchitika chifatiri mwandani? Mwa Yesu Khristu. Yesu Khristu ndiye chiyero chathu. Tinozenepe kuyitana kwabwera kwa aliyese. Koma okhawo amene alandira Yesu ndokhawo amene ali otani? Osankhika. Pakuti Mulungu anakonda ya dziko lonse la chani? Mulungu anakonda ndani? Aliyese kuti Yesu akhulupirira akatani? Akapulumuke. Ndokhala moyo otani? Wosatha. Tikaona verse yosatira Mulungu sanatumize mwana wake kuti akapange kondemu kapena akasutse dziko lapansi. Koma amene sanalandire Yesu iye ndotani? Osusika akali. So sinzanga ndi paifunso pazonse zimene takambirana. Zati takamba zambiri. Koma ndikhulupirira zamveke. Mulingalira? Yeah. Okay, so ndinakamba za Judas yovani nayo wale. So tikamakamba za Judas eti tingoerenga verse. So Yesu anakamba zanalo chinthu chileka chichitani chidze koma watsoka ndi amene kuzera mwa chitani chibwere. Ndi verse ya nini? Ndi verse ya okay, ndaipeza ndi Marko 14 verse 21. Marko 14 Tengo Marko 14 tuelenge Marko 14 kafika hapo? Verse 18 mpaka na verse 18. Yeah. Verse okay, ndipo pamene anasiyana iwo kudya, Yesu anati, ndithu ndinena ndi inu, mmodzi wa inu azandipereka ine. Ndiye wakudya ndi ine pamodzi. 21. Pakuti mwana wa munthu amukadi
monga kwalembedwa za iye. Koma tsoka munthuyo amene apereka mwana wa munthu. Kukadakhala bwino kwa munthu amene ngati sadabadwe iye. Funso ndelakuti zinthu zalembedwa yeso no zalembedwe komano akuti tsoka kwa amene zitatani zitachitika mwanjira okay munga kusachina chilichonse tinozenepe munga mazo anatu no Yudasi azampereka ndani azampereka munga mazo zonse kodi Yesu ngakhale zina izo anayesera kumusintha Yudasi kambirimbiri mukaerenge Mateyu chapter 5 anatumiza usiyaji Yudasi sana ibati pompo anapasa mphamvu kuti Yesu ziwane zinakuja mukaenda Luka chapter 10 anatumiza 7 Yudasi sana ibati Yudasi paka anapasa thumba masuka ndiye koma mabe so Yudasi anomesema anainoza amenata anasuso mundide ndamene atandipereke iyo tusanayi pamodzi kumacheza Yesu akutani akuziwa suzi anayesesa kuti atani atendimike koma kuti sanakatani Bible njani satana nawo njani mtima wake Yudasi anachita kumpereka ndi Yesu ndikuza tiwozonebe Yudasi anaye munthu jana anampereka Yesu chifukwa yani cha ndalama nenda kupanga plan kuti abantu ndikampereka Yesu koma kuposa amene baba ndikampereka ndalama mwakuti ndikumadikira masika kuti akudusa Yesu nimozera kwawo kundipereka mozi mawini nokoza paka Yesu anamozera mwini chimene mufunga wangu pange mwajani mwajani chino mwa awini ndikuzati ndiyo mufuna kutani ndipereke komayo mtima yakosa ni mwini mpaka kwatani ukampereka now tingeneto Mungu ndamene ampangisa Yudasi akampereka Yesu kuna mtima wake choice tinozenepe adakhala afuna kulapa bwezi atatani and Yudasi anayese mozi wa ophunzira Yesu 12 apostles manje nena Yesu anakondadi Yudasi timvana enebe koma ndifo ajani tikuona na kuti Yesu ere kodi imfa yake apa ntanda nali imfa yoti chani tikamwayenika bwino muna anthu amwereka azangodi atembero osweka part 1 ndi part 2 timaona pereko kuna tuno pantanda paja Mulungu anamusiya ndani Yesu yekha atamuseka Yesu uja anafa chifukwa tuno anasambuka tchimo malo mwandani mwa ifeyo tinoze chinampha Yesu ndichiti imeneyocho twana ipo museda akatenga either way anthu amakhulupirira Yesu Khristu kuti imfa yake itheka amafunika achite kukhulupirira panyani pantanda izo zimene zinachitike ndipo ife imeneyo Mulungu anauzira anthu aja kuzera mwanyani mwa mzimu wake tinozenepe anthu onse aja afarisi aja muganiza kuti Mulungu samafuna kumulunga anthu amene aja Yesu anatumira kwa anthu andani amtundu wake koma Mulungu amazolera anthu awasatani savumire ndiye zonse zokhuza moyo wa Yesu Mulungu akuzidziwiratu anauzanira aundunya tazilembenizi kuti Yesu akabwera timutani timuzindikire fana Mulungu amazolera Mulungu ati zaja zamawa timfana enebe so mene ilakhale mission yonse ya Yesu Mulungu atani moyo nangani ndakoza ndina talima so ni Mulungu amene akukapeza la Yudasi ampereka Yesu Yudasi plan yangu ndampereka Yesu basi kali simene ndikukhulupirira timozenebe nkhana kisimene so tona no angakhaizi yonke nkona Yesu anayesesa kuti munthu arani ampumuso mwe anachita kukana ndiona Yesu twa songa chapter okay mina tisabile mene mwana nkhani ndino nana tifo zaidi asona for so zare nditakhutira akalemekeze so njira ndizimene zinaikidwa yachikumbuse akhale zimene zozo tikuona no pali maufumu tizangamba za chiwekuze pali maufumu amene akuchosera ena ndani abigidwe pali chifuka ufumu walizani ufumu ndani wa Yesu Kristo so I think ndiri pa 17 ndiwemende tukanimiji tizangamba za ufumu ndani wa Mulungu versus ufumu ndani wa Satana amene uli uthenga wajani wangelo oyamba bola la chiweruzo ladani afika so uthenga amene Mulungu wayo antima wali tikaganya abanye ngakalemekezeke for the tinga amen tia Jimwe mwe boza tanchitoni
yasonkhana okha alikutsandizipaso ku Yerusalemuko kuzakhala chimwemweni chimwemwe cha nthawi zonse chifukwa nthawi yafika yosonkhana okha Tidzaimba nyimbo zabwino, tidzaimba mokondwa, tidzatamba Kristu mfumu mumzinda watsopano. Kudzakhala chimwemweni, chimwemwe cha nthawi zonse, chifukwa nthawi yafika yosonkhana okha. Chimwemwe tidikirako kumalo achikuduwo Yesu alikuwakonza mumzinda watsopano kudzakhala chimwemweni chimwemwe cha nthawi zonse chifukwa nthawi yafika yosonkhana okha